Khulumbai khe tauk tei bukhukno, tini ang hain hai norokni thani, norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei bukhuk. Tini hain hai norokni bagwi phaibaikha, tini ni je nangkukgwi tongmani kokrokno sanani bagwi. Tini 9 August, World Indigenous Day, norok kaham khe sai manna, International Adivasi ni festival sal, tini ni sal belai kheno guruttopurno, chwng hai Tiprasa rokni bagwi belai kheno kungsukjaknai kok tauk tei bukhuk. Tini norok thani koyekta kok sanai, bisi video log riglak. Main kok hwnkhe Amra Bangali ni kokno twi sanai kisa, tei CPM rok SIR no kebengmani, Congress rok kebengmani, 8 tarigo miya borok kebeng laimani video rok short phunuknai, tei abono twi kok sanai, tei Amra Bangali je NLFT tei ATTF rokni accord 250 koti rang sok painani wngkha, abono twi kebeng laimani, chini tabuk David Murasing o kokno twino chini Tiprasani manthai sokthai hwnkhe borok kebengmani, communal khaimani, hingsa khaimani, o kokrokno twino tini norok bai srai srai wngnani bagwi salainai tauk tei bukhuk norok o video ni puilani simi paithak jora tongdi, tauk tei bukhuk tei hamjagwi tongkha khe kisa like, subscribe tei bell icon no kisa click khai ridi tauk tei bukhuk. Logi tongdi, puilani simi paithak jora. Tauk tei bukhuk norok nukha na, puila swkang 8 tarigo ang saklaimani norokno swkang sao. Chini Tiprasa rok burbok bujiya siya. Phatar hani phainai raida chaya twi tong tongnai illegal wanjwi rokno chini Tripura hani rwkhlainani bagwi already Kendra Sarkar hoite nini Election Commissioner bo saklaiwi notification rwui jotto state o nungnani bagwi already kok rijak. Abono kebeng laiwi haino hai Amra Bangali bo kebengwi tongo, CPM bo kebengwi tongo, Congress bo kebengwi tongo. Miya borok kaisa kotor kotor sara Tripura gwnangwi borok rally khailaikha Radha Charan, Jitendra Chaudhary song. Kwbangma jaga borok abono protest rally khaikha, abono chwng nangya, chwng voter talika no songsodon khainani riya, abo hai khe borok kaisa kok pirkha. O SIR no chwng maniya, obo hai hinwi. Hai khe Kendra Sarkar ni je Election Commissioner abo protek bosor se nainani nango, saimanna nango, tamo khai belai kheno illegal rok bangwi tongo, kwthwi ni bumung bo tanjakya, hai khe kwtal bumung kaman rokno saimannani bagwino abo kwtal khai niyom tikhlai tongo. Hai khe abono se borok kebeng laio. Abo bwswk lasimesa. O jaga Tiprasa rokno ang mana khaijak, hai phano bura buri chuk rok masa mangnwi Tiprajwk rok CPM rokni phaimani nukha. Norokno kisa o video no swkang phunugwi nangano. নির্বাচন কমিশনের বৈধ ভোটার নাম দেওয়ার প্রতিবাদে দিকে দিকে গর্জে উঠুন। নির্বাচন কমিশনের বৈধ ভোটারের নাম বাদ দেওয়ার সংশোধনী প্রক্রিয়া অবিলম্বে বন্ধ করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। বিশেষ সংশোধনীর মাধ্যমে বৈধ ভোটারদের নাম বাদ দেওয়া অগ্রগামী পদক্ষেপের বিরুদ্ধে। বিশেষ সংশোধনীর মাধ্যমে বৈধ ভোটারদের নাম বাদ দেওয়ার অগণতান্ত্রিক পদক্ষেপের বিরুদ্ধে। এই অগণতান্ত্রিক পদক্ষেপ মানছি না, মানব না। Special intensive revision, নির্বাচনী ভোটার তালিকার বিশেষ নিবিড় সংশোধনী প্রক্রিয়া। এই প্রক্রিয়ার মধ্যে বলা হয়েছে যে 1987 ইংরাজি, এর আগে যারা জন্মগ্রহণ করেছেন এই ভারতবর্ষের মধ্যে, তারা 11 রকমের যে কাগজ বা ডকুমেন্টস, দলিল, দস্তাবেজ সাবমিট করতে হবে। আবার 1987 ইংরাজি থেকে 2004 ইংরাজি, এই মধ্যে যারা জন্মগ্রহণ করেছেন, তারা আরেক রকমের দস্তাবেজ বা ডকুমেন্ট সাবমিট করতে হবে। আবার 2004 ইংরাজির পরে যারা জন্মগ্রহণ করেছেন, যারা নতুন করে ভোটার তালিকায় তাদের নাম তুলবেন, তারা আরেক রকমের কাগজপত্র সংশোধন করতে হবে। এই কাগজপত্রের মধ্যে আমরা দেখেছি যে ভারতবর্ষের মধ্যে যে আমাদের যে দেশ, যে জনগণ আছে, এই কাগজপত্র দস্তাবেজ সাবমিট করা কঠিন ব্যাপার, যেহেতু আমরা একটা পিছিয়ে পড়া এই দেশ। তো এখানে বলা হয়েছে date of birth, জন্মের শংসাপত্র জমা দিতে হবে। Nukha na norok a jaga o young borok to kwrwi, sikla sikli rok to kwrwi, tamo khai besir bhag khai buri rok mang, bura rok mang. Jai hok, borok no agini borokni sak baya ba masa mangnwi ongkhornai no, hai phano tabukni young generation o phaiya kwrwi, haikhe CPM kwrwi no saimankha sap, borokno kok bai wngya, borokni kok bai choliya Kendra Sarkar, nini Tripura ni Chief Minister ni kok bai bo choliya. O norok nuknai jora phaikhai. Tei Amra Bangali je kok sai tongmani, NLFT, ATTF rokni je manthai sokthai mani tongmani, 250 koti, bono kebengmani, borokni mul uddesho wngkhai aswk khe borok butharkha NLFT, ATTF rok. Aboni kunu bichar khai riya, wansarokno butharkha, wansarokni kunu bichar khai riya, justice riya, ulta borok hai jongi netri rokno se 250 koti package rwi borokno jamai ador khai tongo. Abo kaisa borokni kebengmung, tamo khai abono twino David Murasing, chini takhuk David Murasing bo kaisa message khaimano twi borok potrika rok belai kheno social media rogo kok banglai tongo. Tamni bagwi kebengkha, abo ba kubui kok, borokni borok rapist, murderist je ain nani phainai rok. Tiprasani accord rok phan mannani hinkai, Tiprasani Greater Tipraland phan mannani hinkai, Tiprasani Tipraland mannani hinkai, Tiprasa accord mannani hinkai borok kebeng laisinai, tabuk ATTF NLFT ni mannani kha abo bo kebeng laisinai, haikhe borok Tiprasani contractor ni samung ADC area rogo mantai soktai jotono borok kebengnani. Hwnkhe borok hai joton se kotor communal tei sabo tongba. Hwnkhe abo hai rokno se chini borok rok baksa siya, dalali khai logi ri tongo. Bwswk lachi mersa, uanama singsa, oborokno chwng sina nango, saimanna nango. Saimaya wino obo hai Congress rokno logi rinai, CPM no logi rinai, Amra Bangali no kobo kebo kok phirogwi mannai kwrwi Amra Bangali rok borok. Bangali ni bagwi amswk khai kok sai tongo. Kendro sorkar ni je samung khai tongmani, Songbidan ni rule tike samung khai tongmani no poito borok birodita khai tongo. Hwnkhe abo hai rokno kek kok phirogwi Mukhyamantri bai malaiwi bini bagwi FIR khaiwi jail o dai maya de. Kendro sorkar ni kok Amit Shah o song Home Minister ni kok no se borok, Pradhan Mantri ni kok no se borok chajakya wngwi kebengwi tongo, hwnkhe bo jaga thangwi kwlaikha. Nini je illegal de illegal ya, phatani borok de phatani borok ya, abo nwng ang judge khainai ya. Chwng Supreme Court ni judge, Chief Justice ya. Hwnkhe abo judge khainai Kendro Sorkar song, Election Commissioner song, hwnkhe Supreme Court ni Chief Justice song se judge khainai. O sanai sabo, obo hai kok rokno twi kebo chini leaders, politics ni leader, Tiprasa rok kaisa phano o Gorongo Rudra Pal ni kokno phirokmani nukjakya kho, kebo phirok maya, norok hai khe phirogwi maya khe ba siring siring tongdi, Tiprasa ni hamkrai ni kok ta sasidi, aswkno sanai, tei Congress rok bo obo haino. Tamo sanai tabuk tei bukusong. Borok next generation ni bagwi kok sao. Next generation chini Tiprasa ni tamo obosta wngnai, abono khe uansukya. Borok sao lengti kanwi phaijak. Borok Mizoram bo to lengti kankha, Nagaland bo to lengti kannai, tabuk kannai kanwi tongo. Khe borok unity wngwi tongya de, borok manwi tongya de. Haikhe chini Tripura o borok tabuk bo da kwrwi haikhe lengti khai mangde kanwi tongna muchung hachugo. Abo kaisa communal ya de tabuk tei bukusong, obono twi norok bisa sani maya de. Obono twi norok andolon khai maya de. Nini wansa banchinani bagwi andolon khai mano nwng. Kintu chini Tiprasa ni manthai ni bagwi Tiprasa andolon khai mano tamni bagwi kebeng. Abo se sumung kotor wngwi achai tong bwle tabuk tei bukusong norok tamni bagwi o kok thaisa bo norok phirogwi maya. Amra Bangali no. Nini wansa banchinani bagwi nwng andolon khai di 101 bar. Protest khai di. Aboni bagwi no problem. Kintu Tiprasa ni manthai ni bagwi andolon khaimani, Tiprasa ni manthai hinkhe borok tamni bagwi kebeng, chwng Tiprasa to norokni andolon khaimani no kebeng ya kubule. O kokno twi norok jorut khorang tisadi, saimanani khaidi, norok obo hai khe siring siring tongkhai, Tiprasa rok teibo kaduljaknai, muri sersa baino bosta bosta mai naharjakmani hasukni norok muitu de tong siya. Obo hai khe thokijagwi mang tongnai, borok wngkha tatal bai mang si, thokibo Tiprasa no, tabukbo thokin tongo, ulta chini borok si wansa no buthar kani sai tongo. Borok sal bai khe daily buthar tongmano khai norok phunukna rwngya, rape khaijakmano khai norok phunukna rwngya, Tiprasa no thoki chai tongmani, Tiprasa ni contractor ni rang, Tiprasa ni business, dugan, pahar, bazar, joto no sek baikha borok. Topon si Tiprasa no tabukbo lengta khai tonnani muchungjago. A kok rokno norok phirna rwngya de, belai khe kok kai phai tabuk tei bukusong. Aboni bagwino ang bisi kok sana thangya. Obo sawino tini World Indigenous Day ni dino kisa sawi painani muchungo tabuk tei bukusong norok obo mankha khai jotono phirokdi. Tei norok tamo uansuk, norokni motamot comments o saklaidi, tei share khaidi, joto borokno phunuknani khaidi, tei thansa tongdi, logi tongdi, ruk truk, jotono phainai chini Tiprasani manthai sokthai mannai kendro sorkar bo si phaio. Chini North East o je chwng hai bukung bara rok je satokjagwi tongmani, kendro sorkar bo kisa kisa kha sisai phaikha. Tabuk abono twino World Indigenous Day, sara North East no twi bubagra Manipur o thangjak, Manipur ni agini ex Chief Minister bai malaina thangkha. Norok nukha na ex Chief Minister Birendra Singh bai malaikha. Jane mane North East ni kwbangma bukung bara chwng hai twi dulnai, chwng hai bukung bara no twi kok sanai, obo hai leaders neta rok bai achuklai World Indigenous Day pali laikha, borok malai laikha, kok lam salaikha. A jaga nichoi Tiprasa bukung bara chwng North East o tongnai thansa wngnani kok sai tongo. Haikhe chini yoknani jora twrwk twrwk phainai hwnwi achai tongo. Norok Arunachal ni news naio, Arunachal ni news rok naikhe no sinai, tamo khai obo hai illegal rokno chwng narwkya, chwngni North East o jaga si kwrwi, chwng North East o kuno jaga phano narwkya. Omsong no sasino tabuk tei buksong norok paithago video no share khaidi hinwi jotono kaham tongdi, susto tongdi, tini ni bagwi haino hai jotono no khulum phikha.